Dyma i rwan am gystadlaethau rhyddiaith blwyddyn 2 hyd at 2010 ac mi wna i drafod pob cystadleuaeth yn ei thro. Cystadleuaeth rhyddiaith blwyddyn 2 i 4, un nath cystadlu, ac mae Penguin yn sgwennu stori dda, stori afeilgar, ac yn gwybod sut i greu cymeriad, ond hefyd yn gwybod sut i ysgrifennu deialog yn effeithiol. Ac felly mae Penguin yn llwyr heiddi y wobr gyntaf. Llongyfarchiadau Penguin. Rhyddiaeth blwyddyn 5 i 6 wedyn, unwaith eto un nath gystadlu, ac mae Eirlys Bowen yn ysgrifennu narratif mewn ffordd effeithiol ac yn gwybod sut i adeiladu y tensiwn fel bod y stori yn cyrraedd uchafbwynt. Ac mi oedd yr adeiladu yna yn rhywbeth effeithiol am waith Eirlys Bowen. Ac yndi, mae Eirlys Bowen yn llwyr heiddi y wobr gyntaf. Llongyfarchiadau. Rhyddiaeth blwyddyn 7 i 9 wedyn. Nwth eto un atgystadlu yn y gystadleuaeth hon. A gan Twts, mae yna stori nath wneud i fi wenu. Nath wneud i fi chwerthin ar adegau. Mae hi'n stori ffantasiol, ond yn stori sydd yn cyffwrdd â emosiwn ac emosiynau rydyn ni gyd yn ei hadnabod. Ac felly am stori effeithiol nath wneud i fi wenu, mae Twts yn llwyr heiddi y wobr gyntaf. Llongyfarchiadau Twts. Rhyddiaeth blwyddyn 10 i 20 wedyn, mi nath na 3 gystadlu. Un awdur yn ysgrifennu'n hynod sensitif a chyffyrddiadau cofiadwy iawn i'r stori. Ar ddawn i greu darluniau hefo geiriau. Awdur arall wedyn yn rhoi cip i fywyd cymeriad ac yn gwybod sut i dyrchu i deimladau a meddyliau cymeriad ac yn gwneud hynny mewn ffordd sensitif iawn. Awdur arall wedyn yn defnyddio arddull mewn ffordd hynod o effeithiol i archwilio'r thema a'r emosiwn sydd yn y stori, ac felly'r awdur yn defnyddio ailadrodd a'r print ar y dudalen i archwilio y themau sydd ym myd y prif gymeriad. Ac felly, am yr arddull, a'r ffordd mae'r arddull yn archwilio'r thema, guto nyth bran sydd yn dod yn gyntaf, gydag arianrhod ac annibyniaeth yn dod yn gydradd ail. Llongyfarchiadau mawr i chi'ch tri.